Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 27 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, gouvernman in pret en nouvo sonm 25 milyon dolar avek Labank Mondyal. Bann responsab lenstitisyon finansyel dan SADC i rankontre plizyer partner pour diskit zot leksperyans e mannyer pour finans lendistriyalizasyon lekonomi bann pei dan rezyon SADC. Zabitan La Misère ki pa ti ankor met zot dokiman personnel azour pour dezyenm parti peyman konpansasyon, in kapab al fer sa kot lekol primer La Misère ozordi. Touzour dan bilten, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi Komandan Sef Lafors Defans, in promot trwa zofisye militer lo ran segon lyetnan ek en lyetnan ki'n mont lo ran kaptenn. Cable and Wireless in ofisyelman lans son proze IT Hub ozordi kot Bibliotek Nasyonal. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Gouvernman Sesel in ganny trwazyenm porsyon en loan avek Labank Mondyal. Sa porsyon i ekivalan 25 milyon dolar avek en peryod repeyman 25 an. A plizyer repriz, gouvernman in koz lo plizyer porsyon loan ki i pe pran avek Labank Mondyal. Zisteman, pei in ganny trwazyenm porsyon sa loan ekivalan 25 milyon dolar an Mars sa lannen. Dick Labonte, ki Direkter Zeneral seksyon ki zer det gouvernman dan Departman Finans, i dir ki sa loan i konman en sipor bidzeter e pou osi ede konbat sanzman klima. Premye, pour ranforsi a mid-term nou soutenabilite fiskal. Dezyenmman, i ranforsi nou kapasite pour fer fas ek bann defi, parey ti annan COVID-19, bann sok. Nou konnen Sesel nou en pei vilnerab e nou fer fas ek bokou sok. E sa budget support i ede pour nou ranforsi nou kapasite pour fer fas ek bann sok. E osi, trwazyenmman, i pou ranforsi bann polisi pour asir soutenabilite nou krwasans ekonomi. E parey dan resaman, nou pe koz bokou lo sanzman klima. Nou part of sa progranm, en pe larzan i ganny servi pour allocate pour minister neseser pour fer sir ki nou pe fer fas ek bann defi ki annan pour fer ek sanzman klima. So, tousala i ganny capture anba sa budget support. Sesel i ankor anba en progranm ekonomik tre strik avek IMF. Eski sa loan i anliny avek sa progranm? Anba IMF nou annan en progranm ki li, i get lekonomi antye. Nou annan Economic Reform Program. E World Bank e osi African Development Bank, zot osi, zot donn nou sipor baze lo progranm ki IMF i donn nou. IMF i assess nou pozisyon lekonomi, e World Bank e AfDB, zot osi, zot get sa bann rapor, e zot osi, zot vini, zot donn nou additional lasistans. IMF pa pou kapab li tousel donn nou tou lasistans ki nou bezwen. E se pourkwa nou al kot sa bann lezot krediter, nou apel zot bann multilateral creditors, pour ed nou fer ranpli sa gap fiskal par sa bann budget support facility. So, ek World Bank nou annan sa budget support facility, ek African Development Bank nou annan en lot budget support facility, e la resaman nou'n apros OPEC, nou'n ganny en fasilite li osi 20 milyon, ki pou ganny disburse la anytime sa semenn ouswa early next week, pour en lot additional budget support ki vo 20 milyon dolar. Lavantaz ek sa bann budget support i zot bann concessional loans. Zot bann rate i really bon e ki ed nou, apre zot repeyman i a long term. Zis parey la, sa fasilite la, son repeyman i over en peryod 15 an e i donn nou en peryod 5 an gras. Sa enn premye ki nou ti pran an 2021, li ti over 25 an pour nou repeye avek 8 an gras. So, i ed gouvernman pour ganny en lespas fiskal, anmezir nou enplimant sa bann polisi, nou ganny lespas pour fer savings, ki mannyer ler in ariv ler pour repeyman, nou'n fini an ord pour nou kapab meet sa bann obligasyon. En mezir ki lemonn, enkli Sesel, pe servi pour determin soutenabilite ekonomik i debt to GDP, ki poursantaz det pei konpare avek larzan ki pei pe fer. Eski la en nouvo loan pa afekte sa? Debt to GDP i en endikater enportan ki bokou pei pe servi, ki pe arive akoz ou bezwen fer sir ou pe pret larzan, ou bezwen asire sa pei pou kapab repeye. E sa debt to GDP ratio i enn sa endikater pour asire ki nou soutenab. Nou, gouvernman Sesel, nou target se pour redwir nou debt to GDP ratio pour vin 50% par 2030. E mon kapab dir ou, pour le moman nou lo en bon pa pour arive. Akoz pour le moman nou debt to GDP ratio la, as per latest figure, i 57% of GDP. So si nou kontinyen lo sa pa, kontinyen bann progranm ki nou'n enplimante, nou pou arive nou target menm avan 2030. Me selman nou bezwen pran konsiderasyon ki pei Sesel i vilnerab. Nou en pti pei, any sok eksternel i pou afekte nou, i pou enpakte nou. Prezan nou bezwen fer sir ki, menm si i soutenab, nou bezwen annan lespas pour fer sir nou pe cater pour bann sok. I bon note ki pandan pandemik COVID-19, debt to GDP Sesel ti anviron 90%. E dan progranm News Extra taler 9 er lo SBC 2, nou pou annan plis detay lo sa trwazyenm porsyon loan ki Sesel in pran avek Labank Mondyal. Nou pou osi konn plis lo rankont ki Komite Elektoral in fer avek medya, osi byen ki diskour ki Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in fer kot rankont bann sef ki responsab bann lenstitisyon finansyel dan pei manm SADC. Labank Mondyal i pe al etabli en lofis isi Sesel. Direkter pour Sesel kot Labank Mondyal, swa Yari Riduho, in dir dan en kominike ki sa i montre en langazman partaze pour siport sitwayen Sesel pour ede agrandi lekonomi pei e ed Sesel adapte e fer fas avek bann lenpak sanzman klima. Lo son kote, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, i dir ki Sesel i byen kontan pour annan sa lofis isi e in fer remarke ki sa i en letap enportan pour pei ki montre nou langazman partaze anver devlopman soutenab, krwasans ekonomik e ranforsi nou rezilyans anver lenpak sanzman klima. Sesel ek Labank Mondyal in etabli partenarya depi 1980. Dapre sa kominike, i annan en nouvo dokiman ki pe ganny drafte e ki pou ankadre sa partenarya ant Sesel ek Labank Mondyal. Sa, swivan konsiltasyon avek gouvernman, sekter prive, sosyete sivil e lezot partner kle dan devlopman. Bann responsab lenstitisyon finansyel, gouvernman, lantrepriz piblik ek sef egzekitif lenstitisyon finansyel devlopman dan SADC pe rankontre ozordi pour diskit e partaz lenformasyon ek leksperyans lo lenportans lendistriyalizasyon. Sa i avek bi anmenn devlopman ekonomik dan bann pei ki dan rezyon Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC. Sa rankont ti pe fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. De fwa par an, an Zen ek Novanm, bann pei manm Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC, i rankontre pour diskit e partaz leksperyans ek donn lenformasyon lo fason zot kapab asiste pei kanmarad pour devlop zot lekonomi plis, pour zot vin pli endistriyalize e osi pour ogmant komers antre zot. An Desanm lannen pase, zot ti fer zot forum Lesotho e sa lannen sa pe fer isi Sesel. Chairman Rezo bann Lenstitisyon Devlopman Finans SADC, Francis Macheka, i dir sa rankont isi Sesel i en loportinite pour bann lorganizasyon devlopman finansyel vin ansanm e partaz zot leksperyans ek defi pour ede devlop e entegre lekonomi bann pei manm SADC pour benefisye zot pep. We are here to not just review what we have done since, but to also look at the things that we discussed then and see how effective we have been in carrying out our mandates as DFIs in support of our different governments. DFI institutions are important institutions to assist the economies of the region to industrialize and grow by providing the much needed finance in support of the many organizations that we have. Ler i ti ofisyelman lans sa konferans, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti fer remarke ki laplipar pei dan SADC pa ankor kapab arive benefisye antyerman avek resours ki zot annan. I dir sa i en loportinite pour bann lenstitisyon devlopman finansyel dan SADC entervenir pour rezourd sa sitiasyon. In a lot of emerging and developing countries, our economies are yet to derive significant benefits from high levels of value addition through industrialization. Consequently, our products are largely at the lower end of the global industrial value chains. In many ways, I often describe this as though we are largely exporting our wealth to other countries, where the benefits are being harnessed by the more developed economies that have the ability to derive the benefits through value addition. As DFIs, you thus have a big role to promote industrialization and take advantage of the global value chains. It is therefore imperative that DFIs not only mobilize the requisite financial resources, but also direct these to projects across various sectors that support the achievement of your respective countries' sustainable development goals. Pour Sesel, Labank Devlopman i dir ki en tel rankont isi i pou anmenn plizyer benefis pour pei. E zis an term leksperyans ki nou pou learn from sa bann dimoun ki pli eksperyanse ki nou, par egzanp, nou kapab enplimante nou osi. Nou pou establish partnership kot i kapab ed nou si nou kapab ganny finansman osi, akoz i annan bann labank la ki donn finansman, i kapab ed nou lo sa kote. Nou kapab benefisye osi exchange programs, kot nou kapab al aprann avek zot kot zot. I benefisye nou staff, capacity building, pour nou kapab donn en pli bon servis. Pour zot la, latelye konmsi, ki mannyer zot pou move forward avek sa bann proze pour fer plis endistriyalizasyon, enkli madanm, enkli zenn, enkli bann pti biznes osi? Wi, Labank Devlopman, depi ler in an egzistans, nou'n promot sa bann kalite sekter. Me selman ki nou'n vwar dan lepase, plis i vin lo kote tourism akoz li i drive nou ekonomi. So pour bann lezot, i a ed nou pour nou kontinyen, nou a pran nide from lezot ki zot ape fer, si i annan ki nou, nou pa pe fer, nou ava entrodwir, nou a gete ki mannyer nou kapab atrakte bann biznes madanm ek lezot pour fer lendistri. Me selman, lo kote Sesel li menm pour industrialize i en pti pe difisil pour lemoman. Resours, parey in dir, i en pti pe limite. Me selman Labank Devlopman, nou, nou touzour la, pare pour donn sa ki nou, nou kapab ofer bann pti biznes. Bann zofisye Minister Finans ti kot lekol primer La Misère apremidi pour donn sans bann zabitan La Misère ki ti ganny afekte avek delo polye e ki pa ti ankor met zot bann dokiman an ord pour resevwar dezyenm bout peyman. Nou rapel ki peyman dezyenm e dernyen porsyon konpansasyon ti fer le 19 sa mwan, kot 1200 dimoun in fini ganny peye e ti reste lezot ki zot dokiman pa ti azour. Dernyen peyman pou fer pour sa bann zabitan ver milye mwan prosen. Sa dezyenm porsyon peyman in fer zis avek bann zabitan ki ti resevwar premye peyman konpansasyon an 2020. 533 dimoun pa ti ankor fini fer zot tranzaksyon pour peyman depi dernyen peyman. An tou, 92 ka ki pa ti ankor fini fer formalite pour peyman in pas kot lekol La Misère ozordi. I reste 441 dimoun ki pa ankor fer ouswa fini sa formalite. I osi annan serten nouvo aplikan ki'n al rod lenformasyon, zot ti ganny asiste par en reprezantan. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon MNA Anse Etoile, Georges Romain, ki demande ki Lasanble Nasyonal li menm i ankouraz zenn dan lendistri tourizm pour delivre a en pli o standar e lendistri pour rekonpans zot dan fason apropriye. Sa ti dan zot sesyon yer, avek deba ki ti komanse tar bomaten e terminen dan sesyon apremidi. Laplipar bann entervenan lo sa mosyon ti bann manm LDS. 20 manm in vot an faver sa mosyon, okenn manm pa'n vot kont e wit manm pa'n vote. Etan donnen ki lendistri tourizm pe kontinyen grandi e demann ozordi i pli egzizan, Lasanble Nasyonal i ankouraz nou zenn dan sa lendistri pour delivre a en pli o standar e osi demann lendistri pour rekonpans zot dan en fason apropriye. Mon pe segonn Mosyon table par Onorab Romain. I enportan pour nou tou realiz lenportans e lavenir lendistri touris e koumsa nou ava kree bann loportinite ki ankouraz zenn pour antre dan sa domenn. Mr Speaker, sa Mosyon i vreman enportan akoz lendistri touris i enn nou pilye mazer pour nou lekonomi e dapre Departman Touris, ziska lafen Desanm lannen pase, sa lendistri in kontribye 960 milyon dolar dan nou lekonomi, ki montre konman en pti zil ki mannyer nou lavi i relye direkteman avek sikse lendistri touris. Pandan sa dernyen 5 an, depi 2019 ziska 2023, STA in toultan pran pa anba 300 etidyan par lannen e i donn zot sa fondasyon e konesans de baz pour deservi sa lendistri e osi fourni Seselwa kalifye dan en zefor pour kapab ranplas bann etranze. Dapre lenformasyon ki STA in donnen, lannen pase zot ti kapab pran selman 267 etidyan, menm si zot ti annan par lao 300 aplikan ki ti'n demontre lentere pour zwenn sa lenstitisyon. Sa se akoz zot ti pe met lanfaz lo asire ki tou etidyan ki ti kalifye pour en plas kot STA i zwenn serten kriter akademik e non pa vin zwenn sa lenstitisyon akoz ti napa en lot swa. Statistik in osi montre nou ki zis 71 poursan etidyan STA ki graduate toulezan. Savedir 29 poursan etidyan pa fini zot kour kot STA. Ti ava enteresan pour konn lakoz sa statistik, Mr Speaker. Ozordi, poursantaz etranze ki pe travay dan sa lendistri i bokou. Ziska lafen 2023, ti annan 10,347 travayer etranze dan lendistri touris. E preski tou le mwan i annan demann pour nouvo GOP, swa dan pos food and beverage, swa dan housekeeping, front office, e menm zardinyen e landscaping. Ler mon get sa sif, Mr Speaker, mon demann mon lekor, oli nou zenn Seselwa? Ou sa zenn onm, ou zenn fiy ki'n pran ou karyer dan sa lendistri serye, ki pe debrouye e mazin ou lavenir, mon felisit ou. E mon napa dout ki nou Seselwa i annan sa kapasite pour pran bann plas manager dan bann letablisman touristik. Parski ler nou vwayaze, nou war nou Seselwa pe fer byen dan bann letablisman touristik aletranze, e mon asire ki en pe partou atraver lemonn, nou war kot zot kit zot mark. Letan ou dan lendistri tourizm, ou napa konze piblik, ou napa weekend, ou napa parti, ou napa laniverser, ou napa batenm, me ou annan ou lendistri a ker. E parfwa mon krwar sa i keksoz ki, si ou le, nou refize koz lo la. I bann sakrifis ki ler ou antre dan sa lendistri ou bezwen fer. I annan travayer dan lotel ki ase byen ganny peye. Mon ti ankouraz lezot lotel pour konmans fer sa osi. Me main problenm se sa travay shift. E ou konnen, ler i annan manman tousel ki annan zanfan kot lakaz, ou pe ganny zis en zour par semenn off. Sa zour sitan fatige, petet i pe zis repoze, e i pa ganny letan fer okenn lezot pti keksoz kot lakour. I annan serten lotel ki'n konmans entrodwir de zour off par semenn. So, sa i en incentive ki mon konnen si plizyer lotel ki kapab fer li, zot fer li, i pou ede gard plizyer nou bann zenn dan sa lendistri. I annan zenn ki depi byen boner i konnen pour dir i pou al antre dan lendistri tourizm, ki swa fer en pti biznes lo li menm, oubyen antre dan en biznes ki son fanmir i annan, parey nou trouve lo Praslin e La Digue, kot lamazorite bann letablisman i la, i bann letablisman familyal, kot sa bann zenn ler zot fini letid, zot antre pour ed fanmir fer grandi zot biznes. Bokou ki swazir Lakademi Tourizm i avek sa lekspektasyon swiv en karyer dan sa domenn tourizm. Me serten fwa, sa lendistri menm ki fail zot. Si nou pa ankouraz nou zenn pour al dan sa karyer, Mr Speaker, pou ariv en sitiasyon kot nou bann dimoun ki pe pli aze dan lendistri tourizm, zour zot pran zot retret, nou pou war etranze dan sa bann lendistri. Mon vreman apresye zot kontribisyon. E alors, Mr Speaker, mon napa okenn dout ki sa Mosyon, mon pou ganny zot vot an mazorite. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi Komandan Sef Lafors Defans, in promot trwa zofisye militer lo en ran segon lyetnan ek en lyetnan ki'n vin kaptenn. Prezan kot sa seremoni ki ti fer bomaten kot State House, ti Vis Prezidan Ahmed Afif e lezot o zofisye militer. Sa kat zofisye, kat zonm, in ganny promote apre ki zot in swiv en formasyon spesyal. Anil Biron, Derrick Dodin ek Fadi Faure i sa trwa zofisye ki'n ganny promote lo ran segon lyetnan. E Ivan Maurice, li ti en lyetnan, in mont lo ran kaptenn. Bann zofisye ti resevwar zot nouvo ran avek Prezidan Wavel Ramkalawan, dan prezans Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, e lezot o zofisye militer dan en seremoni State House. Avek 12 an leksperyans, Kaptenn Maurice i dir ki sa i rezilta fidelite ek lwayote. Nou'n ganny sans exposure avek en bon pe diferan pei, bann training. So, nou'n ganny sans devlop en pe bann konesans e mon'n menm partaz ek bann lezot. E apard sa, mon fer en pe atletik as well. So, tou sa la i bann fakter ki mon sey vin en role model pour lezot zenn ki petet dan lefitir zot osi zot kapab pran dan mon lepa, in which ki kapab tir zot en pe dan bann lenfliyans ki annan. Mon apresye, akoz i montre devosyon avek pasyans, e ou ganny rezilta. E Anil Biron, aze 23 an, pli zenn dan sa trwa zofisye ki'n ganny promosyon, i rakont en pe son parkour. Mon'n fer total la 4 an dan militer. Mon konmans mon basic training Barbarons. Apre mon al course dan Lenn en an edmi. Mon vin segon lyetnan. Militer i annan bokou loportinite. Zis bezwen devosyon, training, epi determinasyon. Pa fer li. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless in ofisyelman lans son proze IT Hub kot Bibliotek Nasyonal, en seksyon kot Bibliotek Nasyonal kot sa lakonpannyen in met servis internet e tablet a laporte bann zanfan e ansenyan. Dan sa levennman kot Bibliotek Nasyonal, Cable and Wireless, an kolaborasyon avek Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, in lans sa proze IT Hub. Sa i en seksyon dan bibliotek ki'n ganny fer pour enstal bann tablet e en gran lekran ki etidyan ek ansenyan i kapab servi pour fasilit zot ler zot pe fer resers. En levennman ki ti asiste par Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab DICT, plizyer minis, lezot zofisye gouvernman e etidyan sorti dan diferan lekol Leta e prive parmi bann envite. En travayer Cable and Wireless ti eksplik bann envite ki mannyer sa IT Hub i fonksyonnen. Includes not just smart screens, smart boards, document visualizers, digital tablets, but also software that connects everything together and can share information, can share projections. Sef Egzekitif Cable and Wireless, Georges Doffé, i dir ki anmezir ki letan in pase, domenn teknolozi in evolye e internet in vin en resours esansyel ki kapab fasilit bann etidyan kapab fer zot resers. Kot Cable and Wireless, nou rekonnet lenportans pour fer nou servis vin pli aksesib. Anliny ki ledikasyon teknolozi i kapab ouver bokou plis laport e promouvwar plis laspirasyon pour tou nou bann zenn. Se pour sa rezon ki sa Cable and Wireless IT Hub i pa selman en lespas ranpli avek bann tablet e teknolozi modern, me osi ofer en loportinite pour nou bann zelev kapab benefisye a fer zot rev vin en realite. Cable and Wireless in anmenn sa IT Hub dan Bibliotek Nasyonal akoz in vwar ki i annan sa bezwen, sirtou dan sa lepok kot teknolozi i zwe en gran rol dan lavi toulezour, enkli laprantisaz zanfan. Sa i en progranm ki align avek vizyon gouvernman itself pour enplimant plis strategies pour fer en lemonn pli nimerik isi Sesel. Alors, nou vizyon ti pour fer bann teknolozi modern vin pli aksesib pour bann etidyan, apre espesyalman bann ki pe fer zot extra class. Alors, konmsi nou espere ki bann teachers ICT espesyalman, zot pou kapab carry out zot bann extra class oubyen zot bann resers lanmenm. Avek sa nouvo seksyon IT Hub dan Bibliotek Nasyonal, Cable and Wireless Sesel i swete ki bann etidyan a servi sa fasilite byen e petet osi mazin pran en karyer dan teknolozi kominikasyon, lenformasyon. Pas en sware agreab. Bonswar.